ที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ She didn't perform too badly, I would say that. But then it was not unexpected the way she discussed in the parliament, and like she didn't show much of her ability to lead the government and to lead the country. They might think that the public Political expert Dr. Thitipon Phakdeewanit analyzed Prime Minister Paetongtarn Shinawat's performance in the no-confidence debate against her earlier this week. He felt that her responses proved that she still lacks leadership abilities, still relies on her father, and has no concrete knowledge of the pressing issues. Dr. Thitipon also felt, however, that the opposition had underperformed compared to previous censure debates. This is because the opposition had placed too much emphasis on Paetongtarn and Thaksin's dominance. Most of the accusations are nothing new. If the opposition had targeted other ministers and brought up more controversial issues, such as corruption within the social security system, he believes that their accusations would have been much more effective. And that was actually one of the big issues that should actually be included in this debate. In this debate, it kind of gave more opportunity for the government to justify. But I'm not saying that what the government did was the right thing, but just because it's too focused on Paetongtarn and Thaksin, so it distracts the opposition to focus on other issues. Meanwhile, Olan Thinbangtiao, another political analyst, feels that Paetongtarn only gave vague responses to the accusations made and focused too much on catchphrases when she should have used the censure debate to prove her knowledge and capabilities as the country's leader. แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ผมได้รับนะครับที่เป็นส่วนใหญ่ก็คือถ้อยคำพูดนะครับที่เหมือนกับมีทีมงานนะครับลำดับมาให้ชี้แจงและเป็นการชี้แจงแบบภาพรวมไม่ลงรายละเอียดแล้วก็เน้นใช้ถ้อยคำนะครับเพื่อที่จะตัดรูปประโยคเป็นมอตโต้บ้างเป็นถ้อยคำที่นะครับเราชอบเรียกว่าถ้อยคำแซะนะครับกระแนะกระแหนซึ่งอันนี้ถามว่าในการสื่อสารทำได้ไหมทำได้เพื่อสร้างอรรถรสเพื่อสร้างบรรยากาศในการสื่อสารแต่ไม่ใช่เอาเรื่องนี้เป็นเบื้องใหญ่ซึ่งน่าเสียดายนะคนที่นะครับเตรียมให้ท่านหรือว่าคณะทำงานของท่านให้น้ำหนักกับเรื่องนี้ในการตอบโต้แบบใช้วิวาทะนะครับเฉื่อยเฉือนกันมากกว่าสาระสำคัญ เรื่องประเด็นของอุยกูร์นะคะที่เรามี The forced repatriation of Uyghurs was also among the topics over which the Prime Minister was scrutinized. And the other issue that Dr. Thitipon feels that her response proved that the government has no clue about geopolitics, international relations, or human rights issues. She doesn't understand the human rights issues, as she said. But then she tried to claim that she and her government was strictly compliant to international human rights practices and law. And that was one of the main problems. And also when we look at the issue of Uyghurs, and then there are multiple reports across the world about how difficult life was and how they were treated in China. And this is the typical issue that you don't have to do a very in-depth research to get to understand the issues and the problem of the Uyghur. But then I think she reflected that she didn't know much about this. And that is also reflect how ignorant she is on international relations. Although Paetongtarn survived the no-confidence vote, Olan said that the vote did not prove her ability to lead the country, but reflected the stability of the ruling party and coalition partners. Therefore, he thinks it will be tough for Paetongtarn to prove herself and deliver the policies as promised to the people, as the popularity and trust in the ruling government is already declining. The censure debate may not provoke any sudden changes, but at least the people can learn something from it. แต่ถามว่าประชาชนได้อะไรประชาชนคงได้เห็นได้เรียนรู้การทำงานของพรรคฝ่ายค้านได้เห็นการทำงานของรัฐบาลความมุ่งมั่นความตั้งใจของทั้งสองฝั่งแน่นอนนะว่ากับการอภิปรายแค่นี้ไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้แต่ผลของการอภิปรายมันจะติดอาวุธทำความรู้ความเข้าใจ
ให้กับประชาชนเพื่อเตรียมพร้อมไปสู่การเลือกตั้งครั้งหน้าครับว่าเขาจะเลือกใคร Nad Bunag reporting for Thai PBS World